Our God that we are serving is our sovereign Lord. He is a great, great God. Iya ang langit ug yuta, even ang kawanangan mga igsoon. Kaya angayan siya atong pagasimbahan ng daygon. Dili ko maasoy sulod ning dughan ko, ang kadako sa gugma mo, anang kalapasan imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan. Imo ang tanang kadungganan, pasidungog ug pagdaig, paghimaya, pag-a